Canlı olarak çizimleri yapacağım. İzleyiciler de canlı olarak benim yaptığım çizimleri izleyebilecekler. Nasıl bir tema olacak? Nasıl bir konseptle ilerleyeceksin? Şimdi benim yaptığım işler biraz sürrealizm olarak tanımlanıyor. Biraz da ben de onu daha çok pop sürrealizme benzetiyorum. Ne yaparsam yapayım bir kere didaktik olmadığını biliyorum ve o niyetle yapmıyorum. Gençlerin çok ilgi göstereceğini düşünüyorum. Güzel sanatlar öğrencilerinin gelmelerini bekliyorum ve istiyorum. Kimse kimseye bir şey öğretemiyor. Yani öğrenecek kişi zaten burada duran boş kağıdın durma şeklinden bile bir şey öğrenir. Televizyona geçtikten sonra da birlikte çalışmayı çok istedim. Ya televizyonu ne yapabilirsin Kutlukan? BBC'den ziyarete geldiklerinde nerede stüdyo falan dediler. Ben de burada diye camı çıkardım. Aysun Öz'le başka şeylerden merhabalar. Bugün bizim için çok mutlu bir gün. Çünkü sevgili arkadaşım Kutlukan Perker yeni bir sergi açtı. Üstelik bu sergi pek bildiğiniz sergilerden de değil. Pilot Galeri'de Live isimli bir sergi açtı. Ve henüz burada oluşuyor çizimler ve teker teker de boş çerçeveleri dolduracaklar. Heyecanlıyım. Bir Kutlukan'la yıllardır dostuz, arkadaşız ama hem aynı zamanda iş arkadaşlığı da yaptık uzun yıllardır. Onun çalışma disiplinine hayranım. Yakından biliyorum ne kadar bu işe emek verdiğini ve şimdi sadece ben değil, yani gazeteci arkadaşları değil, aynı zamanda tüm seyirciler ve sanatseverler de buna eşlik edecek. Bence herkes çok heyecanlanmalı diye düşünüyorum. Çok Evet teşekkürler. Kutlukan, burada yine masa başındayız. Yine Evet. aynı masanın başında birlikte çalışıyoruz. Hı hı. Bu benim özlediğim bir şeydi. Ne zamandır böyle aynı masada Çok oturmamıştık naziksin. doğrusu. Benim de öyle. Ama bu sefer çok farklı bir deneyim. Evet, Yani bu sen bu sefer- sefer dergi için ya da bir gazete için Evet. değil ki, sen dünyaca ünlü gazetelerde, dergilerde, New York Times'lar, yani pek çok yere çizdin Türkiye dışında da. Fakat bu sefer sergi için buradayız. Çok enteresan. Öncelikle fikir nasıl doğdu onu merak ediyorum. Yeni sergiye hazırlanırken insanların özellikle benim imza günlerimde ben çizerken gösterdikleri reaksiyondan yola çıkarak bunu nasıl acaba sergi ortamına taşıyabilirim diye düşünmeye başlamıştım ben. Uzun zaman düşündüm. Bir iki sene aldı. Sonra yavaş yavaş bu konsept önce bir parçası gelerek sonra bir diğer parçası aklıma gelerek oluşmaya başladı. Bunun üzerine şuna karar verdim. Resimleri yapmaya başlayayım. Ama önce kurşun kalemlerini, taslaklarını hazırlayayım. Onların arasından gerçekten içime sinenleri son haline getirebilmek için, mürekkepleme aşamasına taşıyabilmek için emin olduğum çizimlerle başlayayım. Bunu da yaptım. Sonra Pilot Galeri'nin sahibisi ve küratörümüz Azra ile konuştum. Ona anlattım nasıl olabileceğini. Onu da çok heyecanlandırdı. Arkasından yavaş yavaş bunu nasıl gösterebiliriz izleyicilere diye düşünmeye başladık. Bunun için de burada sergi salonunda görmüş olduğunuz çerçevelerini önce işlerin hazırladık. Çünkü işlerin hem isimleri belli hem taslakları belli, ölçüleri belli. İsimlerini de künyelere koyarak resimlerin yanında daha başlamadan sunmak istedik izleyicilere. Burada da bütün gün boyunca, sergi sürecince 5 hafta boyunca ben galeri açıldığı saatten itibaren kapanana dek burada olacağım. Ve canlı olarak çizimleri yapacağım. İzleyiciler de canlı olarak benim yaptığım çizimleri izleyebilecekler. Ben çok tanık olmadım böyle bir sergiye. Sen tanık oldun mu? Hani dünyada belki de ilki yapılıyordur diye düşünüyorum. Ya şöyle ilk diye iddia etme konusunda ben biraz müteredditim. Çünkü mutlaka bir yerlerde birilerinin aklına gelmiştir. Birebir böyle midir onu bilemeyiz. Evet. Ben hiç Benzeri rastlamadım. belki, evet. Tabii ben hiç rastlamadım. Tabii bu tür performanslar galerilerde, müzelerde oldu ama hani iş yaparak değil de daha çok çağdaş sanat performansı olarak karşımıza çıktı. Evet. Ama bunun bir benzeri de belki bir yerde yapılmıştır. Belki bu kadar kapsamlı değildir. Evet. Belki bir resim olabilir ama hani ne kadar benzerlikleri olursa olsun sonuçta orijinal bir fikir. Bir de hani benim çizimlerimde pop kültürden daha desensi bir arka planla işte çizgi romandan falan da etkiler olduğu için izlemesi ve takip etmesi zevkli olduğunu biliyorum ama aynı zamanda da onları oluşturması çok zaman alıyor. Bu zaman alan şeyleri genellikle bir izleyici baktığı zaman 15-20 saniye bakıyor ve geçiyor. Halbuki Evet. onun arkasında saatlerce emek oluyor. Onun nasıl oluştuğunun görülmesi açısından da bence
kıymetli olacak. Tabii bir dergide karşılaştığımız, bir kitapta karşılaştığımız ya da hani kocaman elimize aldığımız o çizgi romanın sadece hani son çizgilerle değil, onun önce zaten bir fikir aşaması var. Evet, Hani evet. onda da sen de teşvik mesaide bulunduğumuz için gazete Tabii, döneminde tabii ki. bir konu üzerinde senin düşünmen, oradan bir şeyler çıkarman vesaire hani e, bu o kadar büyük bir emek ki bir de işin içine önce Evet, fikir sağ ol. giriyor sonra sanat kısmına Hı hı. geçiliyor ve asıl Evet, kısmı da o. Ve şimdi o sanata dönüşmüş hali de bir sergide vücut buluyor. evet. Bu çok Zaten çıktısı galiba çok güzel. çok teşekkürler. Bütün katmanlar bir araya geldiği Evet. zaman o zaman sanat parantezinin içine girebiliyor. Ondan öncesinde söylediğin şeyleri var. Bunun hani bir edebiyatçı gibi düşünme tarafları var, bir Evet. müzisyen gibi düşünme tarafları var. Aynı zamanda işçilik kısımları var. Hani çok benim kullandığım malzemenin karakteri itibariyle uzun uzun bir bölgeyi tarama ucuyla çinlemek var ki ben onu bazen hani çok uzun yolda bir çizgi üzerinde hareket eden ve o yoldan hiç sapmaması gereken ama 5 saat boyunca aynı yolda gitmesi gereken bir araca benzetiyorum. Hani onun öyle bir zorluğu, alert olma hali ama aynı zamanda tabii ki alert olma hali ama bu da gerçekten metaforun kendisi hayatı tanımlamadığı için ama bir yandan da estetik olması gerektiği için hani ona göre başka inceliklerle o arabayı veya işte o kamyonu kullandığını düşünürsen eğer metaforu birazcık zorlamam Hı gerekirse hı. hani bir modern dansçının çok estetik hareketlerle hiç yorulmadan bir tırı bir noktadan bir noktaya götürmesi gibi belki diye yorumlanabilir. Evet. Şimdi o tır bir noktadan bir noktaya giderken seyirci de dahil olacak. Sence de seyirci dahil olacak mı? Sadece izleyici olarak kalacak mı yoksa burada birilerinin seni izlemesi ya da enerjisi etkileyecek mi? Ya gelip de kalemlerimi almazlarsa eğer sorun yok tabii ki. Dahil olması şöyle, zaten belli bir mesafeden izleyebiliyor herkes. Ama ben, sen de demin anlattın ya, zaten gazetelerden ve mizah dergilerinden çok küçük yaşlarda başlayarak geldiğim için zaten ben konuşarak, sohbet ederek çizmeye çok alışığım. Evet, Hatta zevk de alırım evet. bundan. Bu biraz evvel bahsettiğim imza günlerindeki o pratiği nasıl taşırım derken zaten oradan da yola çıkmıştım. Yani hiç çekinmem, Evet. tedirgin olmam, hoşlanırım da zaten. Hani bir yandan sohbet edeyim, bir yandan çizim yapayım beni mutlu eder. Dolayısıyla bugün de bunu tecrübe ettik. Bu ilk gün ama birinci günün içerisinde geçirmiş olduğumuz 6-7 saat içerisinde o sohbetleri de yaptık. Gelip giden insanlarla hem Hı hı. tanıdıklarımla, arkadaşlarımla hem de hiç daha önce tanışmadığım, izlemeye gelen kişilerle. Dolayısıyla evet bir karşılıklı e, akıp gidecek bir performans olmuş olacak bu aynı Evet. zamanda. Tabii temayı da sormak istiyorum. Şimdi önceden sen bir çalışma yaptın bunlarla Hı ilgili hı. ki künyelerine kadar asıldı ve boş çerçeveler şimdi eserleri bekliyor heyecanla. Evet. Nasıl bir tema olacak? Nasıl bir konseptle ilerleyeceksin? Şimdi benim yaptığım işler biraz sürrealizm olarak tanımlanıyor. Biraz da ben de onu daha çok pop sürrealizme benzetiyorum. İşte Amerika'da ağırlıklı olarak 1970'lerin ortalarında çıkmaya başlamış lowbrow akımına çok uyan işler oluyor. Dolayısıyla içlerinde çok fazla karakter ve hangi dönemde geçtiğini tam anlayamadığımız. Hmm. Yani buna moda tabiriyle steampunk da denilebilir ya da işte distopik de denilebilir. Ama iyi bir pop kültür tüketicisi olarak şunu söyleyebilirim ki izleyiciler benim gibi bu pop kültürden çok keyif alıyorlarsa ve aynı zamanda da benim gibi ben kendimi bir hani nerd veya geek olarak tanımlayabilirim. Benzer hasletlere sahiplerse eğer tanımlayabilecekleri imajlar ve dolayısıyla yakın bulabilecekleri bir ambiyansla karşılaşacaklar. Evet. Tabii burada senin sanat hayatına baktığımızda da çok uzun ve çalıştığın hem bir tarafta basın tarafındaki hani geldiğin yer de aslında orası ve senin o basındaki hikayelerini ve yaşadığın şeyleri dinlemek ayrıca keyifli. Hani Çok teşekkür kimlerle ederim. kimlerle çalıştın ve Evet. tüm bizim o çizgi
dünyamıza renk katan bütün isimlerle de, ustalarla da çalıştın. Bir taraftan yurt dışında çok ciddi çalışmalarım var. Hala devam ediyorsun. Evet. Türkiye'de olsan da o çalışmalar devam ediyor. Davetler alıyorsun, gidiyorsun hala orada ilişkilerin devam ediyor. Kara Karga gibi çok güzel bir şey kazandırdın, bir yayın evi kazandırdın hayatımıza. Teşekkürler. Şimdi böyle de ya aslında tüm bu yaşanmışlıklar ve tüm bu çizgi romanlar bir taraftan buraya nasıl süzülerek gelecek? Çünkü bu senin hayatında diğer sergilerine göre bambaşka bir yerde duruyor diye düşünüyorum. Çünkü Evet. bence bizim kültür sanat hayatımızda ya da galerilerde yapılmış sergilerin içinde de bambaşka bir yerde. Yani her şekilde ayrışıyor zaten. Hem içeriğiyle hem yapılış tekniğiyle. Tüm onlar süzülerek buraya nasıl yansıyacak? Zaten çalıştığım konular üzerinden de bakınca veya kullandığım malzemeleri de değerlendirince tamamen bu çok güzel özetlemiş olduğun o geçmişten bugüne kadar süzülüp gelme veya rafine olup gelme hali zaten kendi kendisini gösteriyor olacak. Ama hani benim daha çok bu yaşta da artık 53 yaşında 35 yıllık bir çizer olarak ki çok küçük başladığım için 17 yaşında 35 yıldır hani çiziyorum ben hem Türkiye'de hem dünyada. Ama şu noktada hissediyorum kendimi. Geçmişte de çok farklı değildi ama daha ilk yıllarda insanlar başka heyecanlarla, işte asabiyetle falan meşgul olabiliyor. Kendi kendini meşgul edebiliyor. Yani şöyle bir şey olduğunu biliyorum. Hani ne yaparsam yapayım bir kere didaktik olmadığını biliyorum ve o niyetle yapmıyorum. Evet. O beni çok rahatlatıyor. Yani benim bir tane dünyam var. Burada bir bahçem var. Orada hani kim gelir de ondan zevk alırsa olur ama bu bahçe hayır bütün dünya yeşil olsun diye yapılan bir bahçe değil. Benim hiç öyle bir iddiam yok. Böyle bir rahatlıkla ve hani sonsuz bir toleransla yani mümkün olduğu kadar tabii ki sonsuz çok iddialı oldu ama hani mümkün olduğunca toleransla hayata bakan birisi olarak aynı toleransı yansıtabileceğim bir alan içerisinde hareket ediyorum. Sonuçta o bahsetmiş olduğun senin güzel özetlediğin kısmı hani rafine olarak bu hale gelmiş oldu. Hem bir kişi olarak ben de hem de yaptığım işlerde. Aslında Kutlukan'ın bir özeti, M.K. Perker'in bir özeti de diyebiliriz. Ben buradan baktığımda Kutlukan'ın da diyebilirim. Tabii ki. Çünkü sen zaten öyle birisin. Yani senin için haklılar, haksızlar değil. Hani sen genel olarak duruma bakar, herkes açısından değerlendirmeye çalışırsın. Ve herkese de bir kredi verirsin. Her olayın, her hikayenin sende farklı bir tarafı vardır. Farklı taraftan da bak. Bu iş sanatçılık belki de bu demek bilmiyorum ama bu aslında bu sergi onun bir karşılığı gerçek anlamda. Evet. Ya Çok ben belki de teşekkürler. seyircilere şunu söyleyebilirim. M.K. Perker'i tanımak istiyorlarsa tam zamanı, tam yeri. Çok teşekkür ederim. Evet buradayız bekliyoruz o zaman herkesi. Şimdi onu da hatırlatalım. 27 Şubat son günü olacak ve bir kapanış yapmış olacağız. O zamana kadar pazartesi günleri hariç burada olacağız. Sabah kaçta gelip kaçta gideceksin? 11'de galeri açılıyor. Akşam 6-7 gibi bırakırız diyoruz ama bazı günler hani şöyle bir sürprizli bir şey yapalım. Gece tıpkı dergi sabahlamalarında olduğu için belki bütün gece burada çalışarak kalarak veya geç saate kadar geçireceğimiz birkaç gece de olacak ama onları da ilan edebileceğiz. Günleri şu anda Güzel. belli değil. Onu da planladım. Tabii normalde hani sergilerin her zaman olmaz ama müze sergilerinin genelde böyle talksları olur, sohbetleri olur. Ama şimdi bu soru anlamsız olacak çünkü sen buradasın ve zaten sürekli sohbet edeceksin. Hani Evet, öyle bir evet. özellikle belirlenmiş bir konuşma programı var mı diye de sorayım ama yine de. Şöyle çok sevgili arkadaşlarımla yaptığım konuşmalarda mesela bir tanesi Yalın Alpay, Yalın önerdi bana böyle bir şey yapalım mı bir sohbet soru cevap şeklinde diye. Mesela o olur diye düşünüyorum. Hani birazcık daha bu senin söylediğin zaten kendiliğinden oluşacak olan, improvize olabilecek olan bütün o sohbetlerin yanı sıra daha organize olmuş bir sohbette önümüzdeki günlerde olacak.
tabii ki. Ben gençlerin çok ilgi göstereceğini düşünüyorum. Çünkü çizgi romana meraklı çok genç var, çok çocuk var Evet, bir taraftan da. Ya ben öyle gözlemliyorum. tabii ki. Her zaman var, her zaman da Evet, olacak bir evet. taraftan. Bu sergiye sence daha çok kimler ilgi gösterecek? Ya seni çok merak edenler, tanımak isteyenler evet ama ben gençlerin de çok geleceğini düşünüyorum birebir ilişki kurmak için. Evet, ben de bugüne kadar gözlemlediğim kadarıyla hani belli bir kategori hiçbir Hı zaman hı. olmuyor. Evet. Benim çizgilerimle ilgilenenler de mesela çok eski çizgi romanlarla, işte illüstrasyonla ilgilenen insanlar da ilgi duyabiliyorlar. Çok gençler de oluyor ama ben özellikle güzel sanatlar öğrencilerinin gelmelerini bekliyorum ve istiyorum. Hani onların da çok zevk alacağını ve zevk almasının ötesinde ilham olacağını Evet. düşünüyorum. Yani herhangi bir şey öğretmek gibi bir şeyim yok tabii ki. Sorulara cevap veririm ama hani zaten kimse kimseye bir şey öğretemiyor. Yani öğrenecek kişi zaten burada duran boş kağıdın durma şeklinden bile bir şey öğrenir zaten. O aslında yapan kişilerin kabiliyetiyle, yapabilen kişilerin kabiliyetiyle alakalı öğrenme Evet. kısmı. O yüzden ama ilham olur. Yani Evet. her şey, bütün sanat disiplinleri ilham olur bence ve ilham olmasını çok isterim. Evet, öyle bir tarafı da var. Bir de tabii ben tepende kamerayı görünce bizim Aha. senin tırnak içinde BBC camı BBC dediğin. camı. Evet. Çünkü biz gazetede de birlikte çalışıyorduk hafta sonu eklerinde ve ben televizyona geçtikten sonra Kutlukan'dan şey rica etmiştim. Ya Kutlukan seninle çok güzel çalışıyoruz. Çok da iyi sonuçları çıkıyor. Her hafta bir Evet, evet, konuyu evet. çiziyordu sağ olsun Evet. Kutlukan. Bizim böyle birlikte karar verdiğimiz. Televizyona geçtikten sonra da birlikte çalışmayı çok istedim. Ya televizyonu ne yapabilirsin Kutlukan? Yine birlikte çalışalım. Çünkü her hafta bir bahaneyle de Evet. hem dünyayı değerlendiriyoruz. Dünya gündemi hem Türkiye gündeminde neler oluyor falan. Evet, Ve çok evet. kafa açıcı sohbet ediyorsunuz çünkü Kutlukan'da. Sonra Kutlukan hemen Teşekkürler. bir çözüm buldu ve Evet ve o zamanlar ben daha öncesinde onu BBC'ye yapmıştım ama bir kamera sistemi olmadığı için çok da hani kaç yıllar önce bu arada. evet hızlı bir şekilde yapılması gerekiyor. Şöyle bir çözüm buldum. E, Masanın iki tarafına kitapları koyuyordum şöyle yüksek bir şekilde ve onun üzerine bir şey koyarsam eğer çekebilirim. Yani telefonu ters çevirip koyarsam yukarıdan aşağı çekebilirim diye düşündüm ama uygun bir cam gerekiyor. Dar ve uzun olması gerekiyor Evet. ve kalın olması gerekiyor kırılmaması için. İşte bir camcıya gidip o camı kestirdim, oraya koydum. Sonra BBC'ye bunları yaptım. Sonra BBC'den ziyarete geldiklerinde nerede stüdyo falan dediler. Ben de burada diye camı çıkardım ve onun adını biz Aysun'la BBC camı koyduk ve yıllarca da gazetedeki işlerimizi ve daha sonra televizyonda da öyle yaptık. Fakat bu arada bu sabah bir misafir geldi. Daha önceden tanışmadığımız birisi galeriyi gezmeye gelmiş bu sergi için. O da bizim gazetede birlikte yaptığımız illüstrasyonların her hafta hepsini alıp çerçevelettiğini Oo, ne söyledi. kadar Evet, güzel. evet, çok da güzel hani büyük bir ölçüde yayınlanıyordu onlar. Evet, bu Evet. sabah onun feedbackini de Ya yıllar sonra almış olduk. Yani. tabii güzel işler birlikte de yaptık. Sen Evet, zaten hani dünyaya mal olmuş bir sanatçı olarak çok güzel işler çok yapmaya da teşekkür ederim. devam ediyorsun. Ben de her seferinde Kutlukan gibi bir arkadaşım, sanatçı bir arkadaşım olduğu için de gururlanarak bunu her Çok yerde teşekkür ederim ifade Aysun. ediyorum. Sergin de hayırlı olsun. Çok teşekkürler. Yine kafa açıcı bir sergiyle karşımızdaydı. Dediğim gibi tam Kutlukan Perker gibi ya da senin imza isminde MK Perker gibi bir Çok mersi. sergi. Seni yakından tanımak isteyenler, iletişim kurmak isteyenler ve nasıl hayata geçtiğini de görmek isteyenler için çok büyük bir güzel bir fırsat diye düşünüyorum. Pilot Umarım öyle Galeri'ye de olur. buradan ayrıca teşekkürler. Böyle kafa açıcı bir sergiyle bizi buluşturduğu için bir taraftan da Azra'ya da teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederim Ellerine sağlık. Aysun'cığım. Hayırlı olsun sergide. Zaten mersi. 28 Şubat'a kadar 27'sinde de açık olacak ve biz Aha. seni burada Evet, izleyebileceğiz. evet. Çeşitli konuşmalar olacak. Onları da zaten sosyal medyadan takip edebilirsiniz. O zaman görüşmek üzere. Çok teşekkürler. Sağ ol Aysun'cığım. Ve Live sergisinin ilk eseri asılıyor sevgili Azra ve MK Perker birlikte. Biz de bu ana şahitlik ediyoruz. Evet, Azra'cığım sen de. Ben de. Hadi bakalım. Çok güzel oldu. Hadi bakalım. İşte bu. Hadi gel. Başardık. Biz de böyle inşallah. Eline sağlık. Çok teşekkürler.
Evet, şimdi de Pilot Galeri'nin sahibi ve küratörü sevgili Azra Tüzünoğlu ile birlikteyiz. Ve bu sergi, ilginç serginin fikrini ve serginin nasıl hayata geçtiğini bir de Azra'dan dinlemek istiyorum. Azra bu arada Türkiye'de çok önemli bir galerici ve çok önemli bir aslında sanat profesyoneli. Pek çok fuarda yer alıyor, dünyayı takip ediyor. Ve çok da çabuk entegre oluyorsun, bunu da söyleyebiliriz. Ama şu anda yapılmayan bir şey yaptım diyorum. Yani aslına bakarsan her fikir yeni ve her fikir heyecan verici. Ama Kutlukan bu fikirle geldiği zaman hiç tereddüt etmedim. Bir dakika sonra Kutlukancığım ne zaman yapıyoruz? Hemen buna başlamamız lazım demiştim. Çünkü aslında sanatçılarla çok yakın ilişkiler geliştirdiğiniz zaman onların ne yapmak istediğini anladığınızda çok güzel bir şekilde, böyle organik bir şekilde devam ediyor. Bu fikirler hayata geçebiliyor. Benim sorumluluğum, yaşamsal sorumluluğum temelde sanatçıların fikirlerinin doğmasına aracılık etmek. Bir tür ebelik gibi görüyorum ben bunu ve onların doğumlarına yardım edecek kişi olarak görüyorum kendimi de. O yüzden yaptığım şey hani böyle bir mucize yaratmak gibi görünebilir ama temelde mucizeyi onlar yaratıyor. Ben o mucizenin en sağlıklı bir şekilde hayatta olması için aracılık eden kişi oluyorum. Bugün de yaptığım şey bu. Ve 28 Şubat'a kadar Evet, gezilebilecek. Evet, 5 hafta boyunca daha doğrusu bir aydan biraz daha uzun bir süre boyunca burada olacak Kutlukan ve bugün olağanüstü bir gün yaşadık. Gerçekten bir mucizeye şahitlik ettik. Gelen herkesle beraber ve bizim için de çok yeni bir deneyim, çok yeni bir tecrübe. Sanatçıyla beraber biz genellikle sanatçıların bitmiş eserlerine ev sahipliği yapıyoruz. Ama burada bugün sanatçının nasıl ürettiğine, nasıl o işi bir araya getirdiğine, el emeğinin gücüne şahitlik ettik. Belki Kutlukan'ın bahsettiği şeylere bir küçük katkıda bulunabilirsem şunu söyleyebilirim. Bugün yapay zeka çağında aslında yapay zekanın bu kadar çok övüldüğü bir zamanda ve sanki çok kolaylaştırıcı bir etkisi varmış gibi gösterildiği bir zamanda aslında bu zanaatkarlık, yani sanatın zanaatla olan ilişkisine dair de yani o emek yoğun olan o işçilik de aslında bir tür kutsanmış oluyor. Bir şekilde kutsanmış oluyor. O açıdan biz onu gösterebildiğimiz için, sanatçının el emeğini gösterebildiğimiz için, sanatçının yaratıcı sürecini nasıl hayata geçirebildiğini gösterebildiğimiz için çok mutluyuz tabii ki. Çünkü yapay zekada aslında sanatçılardan çalarak, sanatçıların ortalamasını alarak bize bir şey sunuyor. Ve bu insanlık emeği. Ve insanlık emeği aslında bir takım kültür işçilerinin ürettiği bir şey. O böyle hazır ve verili bir şey değil, hazır ve yapılmış bir şey değil, zaten orada olan bir şey değil. Zaman içinde, tarih boyunca üretilmiş bir şey ve biz bugün onu bu anlamda tanıklık ediyoruz. O yüzden çok gururlu ve mutluyum. Biz de öyle. Çok ederiz. teşekkür Sağ olun, ederiz. İyi ki geldiniz. Teşekkürler. Evet, bu hafta konuğumuz sevgili MK Perker'di ve bu güzel sergisi, live sergisini konuştuk. Önümüzdeki günlerde görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. İyi haftalar.